I don't even know. I don't even. I can't even talk in Spanish right now. My Spanish is gone. He is too hard. This man has lyrics. I don't even know how to speak in Spanish. Ahora no sé cómo hablar en español. Estas letras me han quitado todo el español que sé. Que la que hay, mi gente. Estamos de regreso. Estamos de vuelta. ¿Qué onda? ¿Qué hubo? ¿Qué más? What's going on, everybody? This your man, Queezy, the CEO, el Afroamericano, desde los Estados Unidos. Y estamos aquí. Estamos aquí. Oh, my goodness. No está funcionando. Pero ustedes saben las horas que son. Y hoy ustedes me han recomendado algo. Ustedes me han recomendado una canción que se llama... Se me olvidó el título de la canción. Perdiendo la fe. Perdiendo la fe. Perdiendo la fe es como se llama la canción. No quiero perder la fe. Es todo lo que tengo. No tengo más nada que la fe. No tengo dinero. No tengo mujer. Quizás no tenga mujer porque no tengo dinero. No sé. Pero lo que sí tengo es la fe. Papá Diosito Jesucristo. Pero gracias por recomendarme esta canción. Ustedes saben que Khan es amigo mío, el rey, y yo siempre hangueamos cada fin de semana. Pero nunca he escuchado esta canción, así que me siento un poco quedado. Pero ahora puedo escucharla con ustedes. Ahí vamos. Porque en ti quiero confiar, solo envíame una señal. Por las injusticias sé que estoy perdiendo la fe. Por las noticias es que estoy perdiendo la fe. Por tanto rogar al techo sin ser escuchado es que estoy perdiendo la fe. Por ver hambre y niños muriendo estoy perdiendo la fe. Por ver tanta gente sufriendo estoy perdiendo la fe. Por salir a la calle y abrir los ojos un momento es que estoy perdiendo la fe. Y yo sé que es necesario tener la fe en algún Dios. Por momentos duros a su nombre usar la voz. Pero cuando sé de tantos inocentes que han matado, me pregunto si Dios estaba ocupado. Y yo sé que es necesario en algún Dios tener la fe. Los momentos buenos a su nombre agradecer. Pero cuando sé de tantos inocentes que han matado, me pregunto si Dios estaba ocupado. Y si estoy equivocado, perdón te pido. Porque en el fondo en ti quiero confiar. Pero si existes no creo que estés conmigo. Y si es mentira lo que digo, entonces envíame una señal. ¡Oh! Y si estoy equivocado, perdón te pido. Porque en el fondo en ti quiero confiar. Pero si existes no creo que estés conmigo. Y si es mentira lo que digo, entonces envíame una señal. Me dice que... Wait. Espérenme. Esto es algo importante. ¿Por qué? Entiendo ahora. Creo que todos nosotros hemos pasado por eso. A veces perdimos la fe en un Dios. Yo creo en Dios. Pero entiendo lo que está diciendo porque hay tanta maldad en el mundo. Hay tanta injusticia. Hay tanta corrupción. Hay tantas cosas malas en este mundo. ¿Y cómo puede un Dios dejar que todo esto pase? Pero Cancerbero no está diciendo que no crea en Dios. Está diciendo que parece que Dios no existe. Porque si Dios existiera, el mundo sería un lugar mejor para vivir. Si había un Dios, cuando uno reza, sus peticiones serían contestadas. Pero en esta canción te está explicando. Te está diciendo que no es que no crea en Dios. Es que no ve a Dios en el mundo. En todo lo que está pasando, no ve la mano de Dios trabajando. Parece que Dios está ocupado. Me gusta esta canción y acaba de empezar. Me dice que agradezca a Dios cuando algo me salga bien. Pero si a ver, vamos, los malos rezan también. Yo estoy seguro que el que mata por placer reza también para que sus planes no se le echen a perder. Por eso yo no creo que Dios a mí me haya ayudado. Porque en todo caso hubiese ayudado primero.
A los niños de Etiopía que a diario habían rezado, sin embargo por desnutrición se fueron. Y no quiero que piensen que lo que hoy en día les digo es porque estoy herido a causa de la muerte de mis seres queridos, sino es que simplemente no he querido creer en algo que de existir fue muy injusto conmigo. La guerra es testigo de que quizás no estoy erróneo, que quizás somos las fichas de un juego entre Dios y el demonio, o sino que sentido tiene una vida. Quizás somos las fichas de un juego entre Dios y el demonio. Tengo que escribir eso. Tengo que anotar eso porque es una oración importante para mí. Quizás somos las fichas de un juego entre Dios y el demonio. Como si estuvieran jugando ajedrez. Y somos los peones. Te hace pensar. El demonio, o sino que sentido tiene una vida llena de llanto sin salida, dirigida por el Señor Odio. Es obvio que Dios no escuchaba cuando la niña rezaba para que más nunca su padrastro la violara, ni la maltratara, ni la embarazara, ni la amenazara si hablaba. Diga, que tiene de... Pero el palabreo, nunca falta, de sus canciones. Es obvio que Dios no escuchaba cuando la niña rezaba para que más nunca su padrastro la violara, ni la maltratara, ni la embarazara, ni la amenazara si hablaba. Come on. Come on, man. Come on, man. Help me. Somebody help me. Somebody help me. This doesn't make any sense. I can't even talk in Spanish right now. My Spanish is gone. He is too hard. This man has lyrics. I don't even know how to speak in Spanish. Ahora no sé cómo hablar en español. Estas letras me han quitado todo el español que sé. Nazara si hablaba, diga, que tiene de gusto que un hijo te nazca enfermo y se vaya al descanso eterno por un sida de herencia materna. Por eso no doy gracias cuando me despierto, ya que quise estoy ofendiendo a tantos inocentes muertos. Que me digan que hay de justo, que yo coma cuando quiera mientras en aceras nuestros indígenas a Dios esperan. Por eso no di gracias cuando estoy comiendo, ya que quizás estoy ofendiendo a los que de hambre estén muriendo. Yo entiendo que hay muchas las cosas que aún no entiendo, que tal vez existen seres supremos y todopoderosos. Pero cuando en la calle veo lo que estoy viendo, noto que esos seres no son muy buenos y nada generosos. Por las injusticias es que estoy perdiendo la fe. Por las noticias es que estoy perdiendo la fe. Por tanto rogar al techo sin ser escuchado es que estoy perdiendo la fe. Por ver hambre y niños muriendo estoy perdiendo la fe. Por ver tanta gente sufriendo estoy perdiendo la fe. Por salir a la calle y abrirlos a un momento es que estoy perdiendo la fe. Y yo sé que es necesario tener la fe en algún Dios por momentos duros. A su nombre sale la voz. Pero cuando sé de tantos inocentes que han matado, me pregunto si Dios estaba ocupado. Y yo sé que es necesario en algún Dios tener la fe en momentos buenos. A su nombre agradecer. Pero cuando sé de tantos inocentes que han matado, me pregunto si Dios estaba ocupado. Y si estoy equivocado, perdón te pido, porque en el fondo en ti quiero confiar. Pero si existes no creo que estés conmigo. Y si es mentira lo que digo, entonces envíame una señal. ¡Buah! Y si estoy equivocado, perdón te pido, porque en el fondo en ti quiero confiar. Pero si existes no creo que estés conmigo. Y si es mentira lo que digo, entonces envíame una señal. ¡Buah! Solo envían una señal. Descanse, pero mi disculpa por si ofendí a alguien en esta canción. Por como pienso yo, porque a pesar de que los momentos más duros, aún sigo diciendo Dios mío. Solo envíame una señal y cállame, porque estoy perdiendo la fe. Mi familia. Algunas veces no sé qué decir. Y esto es uno de esos momentos. No sé qué decir. Es una canción tan real. Es una canción tan profunda. Es difícil hablar de Dios. Es un tema delicado. La política y la religión son los temas más delicados. Por eso les pidió perdón por la canción y por cómo piensa el cancerbero. Porque sabía que ustedes se ofenderían. Algunos de ustedes. Mi familia no. El familia cancerbero no nos ofendemos. Pero el resto del mundo sí se ofendería por estas letras.
por el contenido de esta canción. Pero para mí, no dijo nada mal. Dijo lo que todos nosotros estamos pensando y sintiendo. Creo en Dios, pero a veces no lo veo. Le doy gracias por los buenos y malos tiempos, pero a veces no lo veo. A veces lo veo también. Así que entiendo las dos maneras de ver la situación, porque a veces lo veo, a veces no lo veo. Y a veces estoy confundido porque no entiendo por qué puedo ver a Dios en algunas situaciones y en otras no. Pero no es para yo entender. Son cosas de Dios. Pero gracias por recomendarme esta canción. Si te gustó este video, ustedes saben qué hacer. Dame lo mío, mis pulgares para arriba. Y si todavía no te has suscrito, no tienes que suscribir. Pero sería muy agradecido si lo hicieras. Gracias por estar aquí y espero verte en otro video.